Aumai se loia. O le Loia Sili, e le o se loia a le Palemene. Loia na le Malo. O le loia lena e tu i tua o le Palemia ma lana Kapeneta. A oo la i mataupu ogaoga e vevesi ai le va o le Palemene ma le Faigamalo. Ma le Faigamalo, e tu le Loia Sili i tua o le i tua o le faiga o le Faigamalo. Ae leai se loia e tu Ae sameme le Palemene. Ua uma au talosaga e avea i ai, e leai se uma lou taimi alu ese, e le i mafai ona faia se loia faapitoa e fautuaina le Palemene. O le a la le mea na i ai? Na o le faiaina o le Fofoga Fetalai i faamasinoga uma. Ae te silasila i le tele, aua foi e toe alu le Fofoga Fetalai toe hire mai loia mai tua. Leai se mea. Ta aumai i mea i facilities ma mea uma, ua fiu e vina. Ou te taunuu atu, ua loloma le tapenaga o le faaleleiga o le falefono tuai lea. O le falefono tuai ma le plan sa fai i Apulu, e toe faaleleia uma ae fai ma fale mataaga. Mo le Palemene. Mo le Palemene. Ou te alu atu i le taimi lena la e mautu uma faila o iuleo, o ata, o mea uma o le Fono Faavae. O talanoaga ma tusiaiga na faavae ai le Malo, Tulafono na faavae ai le Malo mo le 50 tausaga, manatua o le taimi tonu lava 50 tausaga. O ata ma tala faasolopito ma mea uma, o le faamoemoe e toe fai lelei le fale Samoa lea, puipui lelei, ae lau uma i totonu mea ia mo tupulaga fai mai a le atunuu. Pei se fale mataaga mo le O le fale mataaga, it's a museum for parliament. Avatu uma i ai mea uma tau le Palemene. Peitai, ia, na ou sau lava lea i ai ma talanoa. E matautia ma talanoaga na fai. Pelopelo au, o le a fai, o le a fai, e leai se mea. Ae sau le upu mulimuli, e leai se tupe. O ou sau sue le tupe, maua le tupe. Oo mai le miliona tala i le Ambasa Amerika. Ae avatua, e leai lava. Fai mai ia te au ia malie e le mafai ona toe fai o le fale tatau ona tala. Fai atu, Tuilaepa, e le tatau ona tala i lalo le fale lea. O le fale lea o le tala faasolopito o le atunuu. Ia ae leai lava. Maua mai loa le tupe, o le excuse mulimuli lena. Maua mai loa le tupe, o fai atu, o lea ua aumai le Ambasa Amerika le $1 miliona tala e aumai e fai le fale. Ae aumai le tupe, ave amata ai le falemai o Faleolo. Ae tuu le fale, ae fai loa ma le tonu i le taeao. Ua ou te i lou uso atu. A talepe i lalo. Ua avatu le tusi o le a o atu i le aso lava lena e sua i lalo le fale. Ia fai loa ma lau tusi i le taeao. Ia sa sa la se isi o outou na oo mai e pai se lima i le. Ia, e omai masini ma mea uma i le taeao na ou taofi aku. Ua le toe i se mea. Ia, ua e silafia la Apulu, o i ina na faamatala ai loa le malosiaga o le Tulafono Tumau. O eleele, o aseta, o tagata faigaluega, o maamaa ma iliili ma mea uma tau le Palemene, e vaaia e le Fofoga Fetalai. Pule le Fofoga Fetalai. Pule le Fofoga Fetalai. Na ala, na mafai ona tala i lalo, e le i mafai. Tasi lava le mea na ala ai na mafua na mafai, o le lafo i totonu o le Palemene. Toe talo le Palemene, toe fono le Palemene, fai le Talo le Palemene ma omai loa i e fai le lafo i totonu o le Palemene. Ma e matautia foi le mea na tupu, lena mea le Vaega Faaupufai. O toeitiiti lava malepe ai le Vaega Faaupufai. Aisea? Ua matutu toalua nei ma Tuilaepa e finau i totonu o le HRPP i le taimi lena, pe tala le Palemene, pe leai. Na laga uma i latou sa i le taimi lena ma faapea atu ia Tuilaepa, o le a fai la le lua palota ma Laauli. Po o ai e au e tala le Palemene, po o ai e le au e tala le Palemene. Apulu, na ou taofia. Aua ne i fai se palota. Tatou o, o tatou lea e tu le faigamalo, tatou o e faatu le lafo i totonu o le Palemene. O le lafo, e toe fai le fale lea pe a uma le taaloga o le faamanatuga o le 50 tausaga. 50 tausaga. Ma la e taatia le lafo. O le lafo, e toe faatu le fale fono tuai. Pau le mea na ou manao ai, ia mamā uma matou nei i totonu o le saofaiga i le taimi lea. O le faaiuga a le Palemene. O le faaiuga a le Palemene, e le se faaiuga a Tuilaepa ma lana Kapeneta. Lea na ala ai ona tala le fale. Ou te iloa ana faapea e fai le lua palota, e iloa pe e te malo lona uiga e te Palemia e toe Fofoga Fetalai i le taimi lena. O le taimi lena Apulu, o la e ese le lagona ma le lalafi e le isi aualii o le HRPP. Le i totonu o le... Le i totonu o le HRPP. E manao i le taimi lea e pigi ai Tuilaepa. Aua o lea ua vaai nei, ua lilifa uma mai E lagolago oe. E lagolago au i le Speaker, a o lea ou te finau au ia, o le Falefono. A ua leva ona lalafi le isi aualii e aafia ai ma le Sui Palemia i le taimi lena. E pigi Tuilaepa. E pigi Tuilaepa i le mea lea. Faaaoga loa lea o le mea lea. Faaaoga le mea lea e pigi ai Tuilaepa. O le a la lau move na fai? Na ou sefea i ina, na ou sefea i ina Tuilaepa. Manu o le aso lena e le toe Palemia ai pe ana fai le palota lena. Ae na ala ona ou tulai, o le tulaga o le puipuiga o le maota o le Palemene.